Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang do dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adoraksota paradi hata ni Tuhata, cumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di Minggu Palimahon Dung Trinitatis, ima di tanggal sia Juli 2020, imana tersurat di Rom bidupitu ayat 15 rodi ayat 25. Ima molo di hata Batak. Alai molo di hata Indonesia manang di Alkitab ayat 15 rodi ayat 26. Bidupitu ate. Bidupitu ayat 15 rodi ayat 26. Dohot topik minggu makalo mohon patik ni debata mencintai hukum Allah. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Ada kutulu pinahu baheni ay nahu hagigihon idohu ula. Dada nahu halomohoni. Alai ia huula nasohina lomohon ni rohaku na manulupi maau dihinadinggan ni patihi. Asadada au na mangulahoca tung dosaido na manginganyau. Ay huboto do dangadong nadinggan maringana di bagasanau. Madok di bagasan dagiku. Ia hagioton dapot dunia diau alai dang dapot anggona patupahon nadinggan. Aida da huula nadinggan na pinarhagio ni rohaku narwai nasohu halomohon ido huula. Alai molo huula nasohi nalomohon ni rohaku dangapala au mangulasa. Dosaido tahe na maringanan di bagasanau. Asa jupa ngau songon aturan naroa do dapot diau nangpe di pangido rohaku mangulahon nadinggan. Ai dihalas sojol maparbagasan na diau donian patik ni debata. Alai huidado patik na asing di bagasan akaruas ni dagiku na marmusu dopak patik na di bagasan rohaku. Gabe di patuduk doau tugonggoman ni patik ni dosa na di bagasan ruas ni dagiku. Au jol manadangolon isema palua honau sian pamatang hamatianon. Moliate mahudok tu debata marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhatai dibaheni ahu sadiri mangului patik ni debata di bagasan rohaku. Alai mangihut dagingi patik ni dosaido huoloi. Ima hata ni Tuhata. Hamu kadongan saha porsiaon molo mangihuton Apostel Paulus di bagasa trupukon adong ma dua patik na maringanan dingulu ni akana porsia di Yesus Kristus. Ada dua hukum yang tinggal di dalam hidup orang percaya kepada Yesus Kristus. Mungkin lebih tepatnya ada dua kuasa, adong dua huaso. Jalana dua patihi terus do mencoba manang na dua huasoi terus do mencoba mempengaruhi jolmai asa tertarik tu ibana. Masing-masing kedua hukum tersebut mencoba meyakinkan orang percaya untuk melakukan apa yang dikehendakinya. Dia mah na dua patik nani doknai. Dia mah na dua huaso nani doknai. Tutuna perjulu ima patik ni debata manang hukum Allah. Na padua hon patik ni dosa manang hukum dosa. Dia do nagumugu mempengaruhi hita. Dia do nagumugu mempengaruhi akana porsiai. Atau siapa yang lebih kuat. Hukum mana yang lebih kuat. Hukum mana yang lebih dominan. Tutua kamang dohot tamuinang disimara persoalanna. Na pasti songon pengalaman ni Apostel Paulusido. Sering dia tidak kuasa menahan tarikan magnetnya. Jut-jut dang mergugui bana menahan pengaruhna. Dido ibana songonon. Karena bukan apa yang aku kehendaki yang aku perbuat.
Tetapi apa yang aku benci, itulah yang aku perbuat. Dak kutulupi nahu baheni, ay nahu hagigihon idohu ula, dada nahu halomohoni. Jadi mohlo didok rupani dia do na gumugu, ya sipata gumugu do na jahati, gumugu do huaso ni dosai, gumugu do pati ni dosai, laho mangelahita. Dia do maksudna molo didok songon yakamang doho tamuina. Tutu maksudna anggorohatan yang madok dak siulau ni ima rohata. Merdosa do molo niulay. Mangihuton pati ni debata dosa do molo taulay. Mangihuton hata ni debata nata atusi naung tahanguluhoni maralo do itu lomo ni rohana. Alai hagiuk ni daging manang hagiuk ni pamatang, keinginan daging madok dang. Jadi juk-juk mamaralo kata hati, batin tu parulaun. Pikirata, rohata, ati-atita madok songonan, alai tangatta, si majujakta, si malolokta, si pariotta, madok songonon. Jadi maralo rupani pikiran roha tu tindakan. Taboto do salah, alay taulahon. Duksongoni Roma penyesalan. Gabi tadok ma, buasa mahuulay, nitama sa songon na menyesal. Boha, nasota boto hiad dui salah? Nasota boto hiad dui dosa? Apakah kita tidak tahu kalau itu salah dan dosa? Huhilala sangat-sangat tahu, paham hiad duhita disi. Isarani halak na manakko, boha, naso di boto ibana huroha pabua manakui dosa. Yakin au takas dui di boto ibana. Ai gaduk minggu di dok di parmingguon di tiki majaha pati nasa pului unak ko manakko. Di boto ibana dui. Alai hagiuk ni daging na madok ulama. Dak pola bohai inna museru pane. Ujung na diula ibana. Dung diula pura-pura dang di boto ibana ma. Aidang olo ibana di salahon. Gabi di kambing hitapon ibana ma misal la siubion na di dok ma na somangab behami. Ima di dok. Jadi akapanako na di hurunganan, na di penjara, na di ilpian, molonunga na sida di sidang rupani. Bahasa manako ho inna. Gabi siubion na do di salahon. Dang mangab behami. Yesui hapuguson. Kan sifat nijol madosongoni melemparkan kesalahan ke pihak lain. Omarana nidok na mencari kambing hitam. Di dia di baik kamu kacamataku ninna opung nisitali tua kapahopuna. Ngeluje iba mengelului ninna. Dungi roma pahopuna madok niodopung opung do mabahe di atas tipi. Roma ibana madok dangau mabaini hamudo mabaini ninna ma dangolo di salahon. Dangau mabaini hamudo mabaini. Say ninna ibana rupani. Yesui gabi ninna atahe songonom mamulunga matua. Ninna opung nisitali ima. Gabi hatua udo di salahon. Hape siopung do nasala mamiakon. Boha. Heado hita songoni. Hita do na lalay. Hita do na leba. Alay gabi na asing do tasalahon. Ima. Nakiningan hajol mau ni. Jadi gabe gumugu huasoni dosai mangula di nguluni sasahalaki. Hamba kadongan taingok masih adam doho si Hawa jol mana perjului. Dang naso di boto ibana pabua salah jala dosa do molo di pangan nasida perbui ni hauna di persitongan ni porlaki. Ai jolo di patihi debata jahu baru nasida taringot tusi. Isarani halak na karejo rupani nunga jumulu di lehon pengarahan jala di lehon aka aturan-aturan naikon siula hononna dungipe asa di pabor hatu ulauni suaksoni do nang siadam doho si Hawa nunga jumulu di patihi debatana sida di porlak edeni. Jadi macetak kasdo di nasida pabua melanggar aturan di debatado molo di pangan sian perbuini hawi.
Jala di boto nasida do konsekuensi na ikut jalo onna molo dilanggar nasidai. Alai keinginan hatinya berkata lain. Ay gumugo do ela-ela ni uluhi di bagasan daging nasian huaso ni pati ni debata. Gumugo do hagyo ni pamatang nasian pati ni debata. Ujungna sauk madiului hagyo na dangbe pati ni debata. Alai dung disuku debata jahuba nasida buasa dipangan perbuih ni hawi, mulai mana nasida saling menyalahkan, saling lempar tanggung jawab, saling cari kambing hitam. Di suku debata masih ada buasa panganom musian perbuih ni hau na di persitongan ni porlahi. Ninna debata tu ibana, Roma ibana madok, dangawi Tuhan. Buru-buru nani leho mido mga leho tuau asa hupangan ini. Gabi buru-buri do rupani disalahon. Ima didok iya. Dungi di suku maburu-burui. Ahama didok buru-burui. Uluhido na pauto-to honau. Danin na do. Ima didok ibana. Gabi uluhido disalahon. Tuan ima dang di suku debata uluhi. Au sugari ra di suku debata uluhi. Pasti do honon na. Holan na pabua hodwau. Anggona mangalang nasida do. Pasti do honon. Kalau ular bisa ngomong, dia jujur tak akan bohong. Saya songone denisi dul sumbangi rupani. Hamak kadongan, songoni majujut masa di ngulu tahun. Tabo to donian sa alai taula. Hubo to donian dosai, alai sai huula. Manang dohono masongon hatania detai, Kristenau hape hutodong dalam hamaguani. Antara keinginan roh dan keinginan daging sering tarik menarik. Saya songon namar porang di bagasan ngulu tahun. Dia duna kumugo talusi bema di bagasan roh hatta. Na pasti songonom ma pengalaman ni Apostel Paulus. Ay hubo to do dangadong nadinggan maringana di bagasan dagikun na ibana. Ay hagyoton iya hagyoton dapot dunia diau alay dang dapot anggona patupahon na dinggan. Ay dada huula na dinggan na pinaragyo ni rohaku na ruay na suhu halomohon ido huula inaiban. Alay mulu huula na suhi halomohon ni rohaku dang apala au mangulasa dusaido tahe na maringana di bagasanau. Narua do dapot diau. Nang pedi pangidur hakku mangulahon na denggan. Ay di halas sojol maparbagasan na diau dunian pati ni debata. Alay huida do pati na asing di bagasan akaruas ni dagiku na marmusu do pakpatik na di bagasan rohaku. Gabe di patuduk doau tugonggoman ni pati ni dosa na di bagasan ruas ni dagiku. Ima di do Apostel Paulus. Jala obma pengalaman ni Apostel Paulus. Huhilala lau sodo nang pengalamata na manguluon. Tang boy do honota tuk penang si huto Tuhani hita alay ikot oku honota do juk do pehita di patuduk hagiuk ni dagingi. Sotung-sotung gumugo doi mangula di bagasan nguluta. Bahasa boy songoni totu adus na sederhana do honota ma ala tapaloas mangula pati na asingi. Pati ni dosai di nguluta. Sebaliknya, tak abati mangula pati ni debata di bagasan nguluta. Jadi kuncina, molo naing hagiuk ni Tuhani mangula di bagasan ngulum, paloas patik manang huaso ni debata, mangula jalamar huaso di bagasan ngulum. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhatai margugudu hita patupahoni. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Say paurato may di bagasan rohanami bi asa di parbuiho katami parbuena dengan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.